Apakah dari Allah, apakah dari malaikat, apakah dari syaitan, apakah dari nafsu. Karena semua itu kehendak nang di dalam hati ini datangnya samar-samar. Kehendak daripada Allah. Kita membedakan sedikit contohnya. Apa tandanya, alamatnya bahwa geritik hati kita itu murni dari Allah? Nah, itu biasanya datangnya pertama-tama dan sangat kuat untuk kebaikan. Kadada bapikir napa-napa, kadada merancang apa-apa, timbul di dalam hati begeritik handak bersedekah. Dan sangat kuat durungan hati untuk bersedekah ini. Sangat kuat durungan hati untuk bersedekah. Nah, itu biasanya datangnya dari Allah. Kada memandang itu, kada memandang ini, kenapa timbul surangan tak di dalam hati handak bersedekah? Dan selalu kuat durungan itu. Nah, itu biasanya minallah, dari Allah. Nah, itu patut atau baik untuk dilaksanakan. Tetapi yang dari Allah ini bisa jua berbentuk kejahatan. Geritik hati kita ini kenapa timbul handak berbuat maksiat? Geritik hati kita kenapa timbul untuk berbuat yang diharamkan Allah? Itu bisa dari Allah. Kenapa bisa daripada Allah? Itu sebagai akibat daripada hukuman Allah kepada kita yang kita telah melakukan dosa sebelumnya dan kita belum tobat dari dosa itu. Kita melakukan dosa, kada tobat, kada tobat. Nah, lalu begeritik pulang hati handak melakukan dosa. Nah, itu bisa dari Allah. Kita dihukum Allah akibat belum tobat dari dosa yang pertama. Nah, ini biasanya tandanya itu bila kita bawa bertobat, kita bawa istighfar, geritik hati untuk maksiat tadi dengan sendirinya hilang. Dengan sendirinya hilang. Nah, jadi yang dari Allah ini kada musti kebaikan, tapi bisa dari Allah ini bentuknya maksiat sebagai hukuman kepada kita yang melakukan dosa sebelumnya dan kada tobat dari dosa itu. Mengetahuinya adalah bawa batobat. Bila timbul ada geritik hati yang berbuat maksiat, bawa tobat. Bila ampih, berarti itu dari Allah sebagai hukuman dari dosa-dosa dahulu nang kita belum tobat. Nah, kemudian ada geritik hati yang kedua dari malaikat. Nah, dari malaikat ini hanya satu berupa kebaikan. Geritik hati dari malaikat, datangnya dari malaikat itu selalu bentuknya kebaikan, kebaikan, tapi kada begitu kuat. Kadang-kadang hilang, kadang-kadang datang pulang, kadang-kadang hilang, tapi ada aja timbul handak berbuat kebaikan. Nah, itu biasanya dari malaikat. Ketiga, geritik hati dari iblis. Geritik hati dari iblis atau syaitan. Nah, geritik hati dari syaitan ini tandanya adalah mendorong kita untuk melakukan maksiat. Untuk melakukan maksiat. Bila kita lawan geritik hati itu, inya akan berpindah kepada geritik hati supaya kita jangan beribadah barang. Supaya kita jangan beribadah barang. Bila kita lawan jua, tetap ada geritik hatinya, biar ha beribadah, tapi asal jangan sah ibadahnya. Bila kita mampu melawan jua, tetap kita beribadah, tapi diganggunya supaya ibadah kita itu kada jadi berpahala, kaya apa caranya? Nah, jadi itu tandanya bahwa itu daripada syaitan. Jadi syaitan ini mau membisiki kita untuk berbuat maksiat, tapi bisa jua syaitan ini membisiki kita untuk berbuat ibadah, tapi ibadahnya sia-sia. Ibadahnya kada punya hasil, ibadahnya kada punya nilai. Nah, kemudian yang keempat, geritik hati bisa datangnya dari hawa nafsu. Hawa nafsu ini bisa arahnya kepada maksiat dan kada berpindah-pindah. Maksiat semacam wara nang ditujunya itu. Misal geritik hati kita handak minum arak umpamanya. Nah, terarah kepada minum arak itu, kada mau berpindah-pindah. Terus haja ka minum arak situ arahnya. Itu tandanya daripada nafsu. Dan geritik nafsu ini mau jua untuk kita beribadah, tapi ibadah-ibadah nang sesuai dengan nafsu. Ibadah-ibadah nang sesuai dengan keinginan hawa nafsu. Seperti bersedekah di tengah orang banyak, supaya dianggap orang ikam tu sosial, itu sesuai dengan hawa nafsu. Orang puasa, orang misal kalau makan awak, disuruhnya puasa, ikam jaka puasa. Nah, pahala-pahala sekaligus ikam mengurusi awak. Nah, itu puasanya bukan dari Allah, dari hawa nafsu. Sesuai lawan inya nang handak mengurusi awaknya. Nah, jadi kita mestinya bisa membedakan geritik-geritik hati itu supaya kita bisa berbuat dengan yang benar. Tapi geritik hati itu kita kada akan bisa membedakan, kada akan mampu apabila ada salah satu empat hal dalam hati kita. Kita kada kawa membedakan lah mana geritik dari Allah kah ini, dari syaitan kah, dari mana kah, kada kawa membedakannya apabila hati kita ada salah satu di antara empat perkara ini. Pertama, qillatul ilm. Kita sedikit punya ilmu pengetahuan tentang diri ini. Kita kada mendalami tentang pengetahuan mengenai diri. Nah, kada kawa tu membedakan. Atau kita sudah terbiasa hidup mengikuti hawa nafsu, walaupun yang dilarang Allah. Nah, kada kawa jua kita membedakan mana geritik baik, geritik kada baik. Yang ketiga, atau dalam hati kita sudah bedahulu betunggu mencintai dunia ini. Kada bisa jua kita, kada mampu jua membedakan geritik baik, geritik jahat. Yang keempat, atau di dalam hati kita ini ada keinginan untuk dipuji manusia, untuk punya kedudukan dalam hati manusia. Nah, salah satu empat itu bila ada dalam hati kita, kita akan kesulitan membedakan mana geritik hati yang mesti dilanjutkan, mana geritik hati yang mesti dilawan, mesti dialihkan.